Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi na tapu tudewooko 22 dei fu maart di pasa de, dan tu ambassadeur go langa pampila poti a ini en ana, den e kai en geloofsbrieven. Dati na den pampila di den e tyai kon poti a ini ana fu a president fu piki taki na den na den sama di a kondee fu den sende kon fu den enke ambassadeur a ini yu kondee. Ai go abaa den kondee Filipijnen nanga Roemenië. President Santokhi taki anga den sama ya, en a ini a syatu taki fu den, da den tyai kon a fesi fa den wani fu a wooko makandii fu den kondee fu den nanga Saanan mu de. Na so Gaanlanti e piki kon de. Minister Albert Ramdin fu doose kondee toli fu Saanan tyai kon a fesi a ini wan radioprogramma taki te bigiman fu Saanan e go na doose kondee, da na wan pisi investering den e kai en. Dati wani taki fu promote a kondee fu yu, fu meke doose kondee mu sabi san e pasa a ini yu kondee, dan a de fanowdu fu yu e go na doose kondee go teke paati na den kuutu nanga taa taa sani di e holi. Na so minister Ramdin tyai kon a fesi. A taki a de belangrijki bika Saanan wawan no taampu. Ná u wawan taampu a ini a goontapu ya, abi fu wooko makandii anga taa se kondee. Na so a tyai kon a fesi. Wan delegasi fu a regering teke waka gwe na a se fu Kriola pe gaan len kai sungu peesi na anda. Minister Krishna Mathura nanga minister Amar Ramadin na den be teke a waka ya so a makandii nanga a dikitoo fu LVV nanga wan sama fu NCCR. A DC fu Saramacca seefi be teke a waka ya go anga den. Den taki den o meke moiti a ini a se fu regering fu seeka a pisi toli ya so taki den sama ya no mu sungu moo. Soseefi den o akisi a ministerie fu Openbare Werken fu langa wan ana fu yeepi anga a problema ya. Na so Gaanlanti e piki kon de. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.